Siumut Naalakkersuisuni siuttunngussappat sinniisussat aappaatut inissisimasoq 153-inik taaguunneqarsimasoq Vivian Motzfeldt. Tassa soorunami tulluusimaarnarpoq pissanganarlunilu assut ullut uku tulliuttut soorunami isumaqatiginninniarnerit qanoq inerneqarnissaq apeqqutaagimaarpoq. Soorunami pissangavugut. Siumumi sinniisussaq siulleq Narsameersoq Suka Frederiksen 171-inik taaguunneqarpoq. Taakkua saniatigut Jens Erik Kirkegaard, Pitsi Høegh aamma Kristian Jeremiassen Siumumi sinniisussani tulliupput. Sinniisussanngortut. Kelly Berthelsen Inuit Ataqatigiinni 52-inik taaguunneqarami sinniisussat sisamaatut inissippoq. Qaqortumik qinersisartut eqqarsaatigalugit, Qaqortormi eqqarsaatigalugit, Qaqortumi sinniisuutitaqalinngitsoornerput uggornarpoq. Taanna tamanna uggornanngitsuunngilaq. Kelly Berthelsenip saniatigut Múte Bourup Egede, Hans Aronsen, Deborah Kleist aamma Bent B. Christiansen Inuit Ataqatigiit sinniisussaanni siulliit ilaatut aamma inissipput. Demokraatini Mikael Rosing aamma Tilly Martinussen sinniisussani siulliupput. Atassummi Sivert K. Heilmann aamma Steen Lynge, Partii Naleqqamilu Henrik Fleischer aamma Anton Lindenhann sinniisussani siulliullutik. Inuusuttut akornanniilluni nuanneqaaq. Sinniisussat ilaat Inatsisartut ataatsimiilerpata aggersarneqariaannaapput. Ilaana, soorunami taanna siunertaralugu qineqqusaarnikuugatta piareersimaffaarippunga. Nalunngilara massakkut soorunami isumaqatiginninniarnerit ingerlasut, taakkulu pisut takutikkumaarpaat qanoq piumaffigineqassasugut, piareersimavugut. Tassa qinersinermi pisussaaffilivoq, aamma qineqqusaarpugut suliumalluta, taamaammat piffissaq taanna takutissagaluarpoq piareersimavunga.